Mienh muoz-doic nduov yiem ga'nyiec nyei bun mbuo yietc zungv bieqc daaih bieqc gu'nyuoz daaih zueiz jienv oc. Ih hnoi cuotv deix nyunc baeng mienh wuov saa deix mi'aqv. Mienh mingh wetv mbung mbaih nzengc mi'aqv nor. A'hnoi yie mbuo mv baac mingh nyei lorqc, mingh daaih dangh hnangv nzuonx daaih. Wetv ziangx liuz daaih maiv nyungc zoux liuz daaih nzuonx. Mbatc mbiauz mbatc nyei mbatc mv duqv liuz daaih butv jienv qiex nzuonx. Zoi haaix ndau yaac zoi daaih mv haiz mbiauz nyanc. Mbiauz mv oix nyanc diux nor. Keh naaic mbuo yietc zungv daux gaux oc. Zungv daux gaux jiez gorn oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, ceng meih taaih meih weic Ziouv meih nyei en nzie jienv yie mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Ih zanc yie mbuo nzuonx taux singx dinc, yie mbuo oix jiez gorn buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv meih Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei Singx Lingh yienx yie mbuo, dorh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc baaux nyei nzung yietc zungv, bun yie mbuo haih maaih sing-qiex baaux daaih bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei oc. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo geu norm ziouc bun Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm, ndorm mbuo duqv taux Tin-Hungh nyei biauv daaih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz yietc zungv jiez sin daaih, longc nzengc qaqv, longc nzengc sing-qiex, buangv nzengc orn-lorqc ceng ninh, weic zuqc ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc muoc nyei Ziouv. Aamen nyei fai? Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh dongh haaix dauh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh puix duqv mbuo ceng, bun mbuo juangc jienv caux jienv fin-mienh puoqv njiec ninh nyei nza'hmien, baaux nzung ceng ninh oc, bun ninh duqv ndongx jienv hungh muoc, ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ceng Ziouv Yesu, jaaix haic nyei mbuox, tin zaih guei jiex baaix ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndortv jienv weic ninh zoux maanc muoc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndortv jienv weic ninh zoux maanc muoc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muoc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muoc nyei Ziouv. Weic zuqc yie caux wuov guanh tin-zaih lomh nzoih guei jiex baaix ziangh, yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muoc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc nangh daaih aengx ziangh Ziouv dauh Tin-Hungh oc. Ziouv Yesu, ninh za'gengh zoux Ziouv. Ninh yiem zouv nangh daaih yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh tengx lungh zaangc Diex ceix lungh ceix ndau ceix mienh, norm-norm zingh duqv buatc, dauh dauh mienh haih hiuv Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh yiem lungh zaangc Diex tengx mbuo baamh mienh duqv njoux. Dauh dauh mienh sienx ninh, dauh dauh mienh duqv nyiemc, Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu faaux lungh zueih jienv Tin-Hungh biaux maengx. Yesu tengx Tin-Hungh gunv yiem lungh yiem ndau. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Maaih hnoi Yesu zueih jiex lungh ndiev daaih lorz mbuo. Ziouv daaih dorh mbuo faaux yiem wuov tin-dorngh biauv. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh nangh daaih faaux mingh ziouc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih dauh mienh weic jiex meih zungv zuiz oix nyiemc, Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh nangh daaih faaux mingh ziouc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih dauh mienh gueic jiex meih zungv zuiz oix nyiemc, Yesu za'gengh zoux Ziouv. Mbuo souv jienv mbuo mbenc mbuo hnyouv fongc horc ziangh hoc aqv. Let's prepare our heart for offering at this time. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun yie mbuo za'gengh hlo haic Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn souv jienv naaiv juangc jienv benx yietc norm sin Ziouv aac. Ih ndorm duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh Ziouv, yie mbuo a'hneiv haic, lengc jeiv nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yietc jangx taux Ziouv nyei Ging-Sou mbuox yie mbuo, meih yaac hinc cuotv bun yie mbuo buatc, meih hinc hnamv bun yie mbuo buatc, meih korv-lienh bun yie mbuo buatc. Ziouv aac, norm ziangh hoc bun yie mbuo fongc horc nyei ziangh hoc yietc jangx taux fih hnangv nyei hinc hnamv bun ganh dauh, weic ganh dauh nyei en bun ganh dauh. Ziouv aac, nzie ninh mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc yie mbuo mbenc hnyouv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo oc fongc horc. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei ninh bun mbuo maaih nzoih, mbuo maiv zuqc ga'naanh. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ndorm muonz mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh benx ziangx bun mbuo. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maaih haaix dingh laaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic daic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh nangh yiem ndau wuov, Ziouv benx ziangh laangz zingh bun yie. Ziouv, Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih. Haaix zanc yie haih oix muangx waac, Ziouv gengh yie yangh horngh ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngh, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie. Yaac biauv dangh orn yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh nziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mienh nyanc hopv laaix hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc hnyouv yie jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc jiex. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei sin-dingh, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Nqa'haav laai mbuo baaux diuh nzung ninh gorngv, Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Bun cing gorngv mbuo maaih lamh hnamv se yiem gu'nguaaic tin-dorngh, dongh mbuo zuqc caux Tin-Hungh hmien doix hmien caux ninh juangc yiem. Mv baac mbuo benx Giduc nyei mienh, se gorngv ih zanc mbuo yiem baamh gen, mbuo maaih Yesu yiem mbuo hnyouv, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo nyei maengc, mbuo duqv haiz gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Bun cing se gorngv mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei hnyouv ih zanc, hnangv beiv hnangv mbuo duqv siouc norm njang-laangc nyei mueiz, tin-dorngh caux mbuo yiem jienv nyei oc. Yesu sienx yie nyei zuiz-nin, cingx daaih baamh gen cingx hnangv tin-dorngh, maiv gunv yiem naaiv siouc haaix nyungc nzou, weic yie hiuv ninh, yie hiuv tin-dorngh. Aa^le^lu^yaa, za'gengh tin-dorngh. Yesu bun yie buatc ninh nyei hmien, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Zinh ndaangc yie hnamv tin-dorngh yiem gorx, Yesu bun yie buatc ninh nyei hmien, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yietc liuz caux yiem maiv gunv yiem mbong fai yiem ndau-baeqc, bueix jienv leiz-liuh fai bueix hungh dingh, Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Aa^le^lu^yaa, za'gengh tin-dorngh, Yesu bun yie buatc ninh nyei hmien, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Nyei haic mienh zuqc dorngx nor ga'naaiv torngv jienv deix hmien. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Wuov, hnangv haaix nor, fingx jiex daaih nyei wuic haih tengx duqv meih mbuo camv nyei fai? Tengx duqv meih mbuo nyei fai? Maaih deix duqv fingx nziex, maaih deix mv duqv fingx oc. Mbuo buatc deix wuov qiemx zuqc nyei wuov deix, horpc zuqc fingx nyei wuov deix, gauh camv ninh mbuo zungv mv daaih. Hnangv naaic ninh mbuo mv duqv haiz ninh wuov Andrew Lai zunh nyei doz, maaih deix ninh mbuo mv duqv haiz lorqc, ninh mbuo, mbuo buatc mbuo horpc zuqc qiemx zuqc wuov deix, gauh camv ninh mbuo zungv mv daaih oc. Hnangv naaic ih ndorm nduov wuov oix dorh Ging-Sou nyei waac nzuonx daaih nduov wuov aengx orn mbuo nyei hnyouv nduov wuov. Ih ndorm yie oix dorh meih mbuo da'nqaang mingh mangc loz Ging-Sou oc. Se gorngv meih mbuo, yie hnamv daaih meih mbuo yietc zungv gauh camv se yiem naaiv nyei mienh sienx daaih lauh aqv, meih mbuo yaac duqv haiz jiex loz Ging-Sou nyei gouv, maaih camv diuh gouv, maaih camv yiemc gouv nyei. Laaix ih ndorm yie oix dorh meih mbuo daaih mangc naaiv se yiem nduov wuov loz Ging-Sou yiem Cuotv I^yipv nyei nduov wuov gouv oc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo haiz jiex nyei. Hnangv naaic nduov wuov, oix dorh mbuo mingh mangc yiem wuov Cuotv I^yipv nyei sou yiem da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc liuz, aengx borqv mingh da'4 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc oc. Naaiv nduov wuov Cuotv I^yipv, la'kuqv mv jangx mborqv mienh nyei waac nyei naaic, mv baac naaiv benx Cuotv I^yipv nyei sou oc. Gauh camv nor mbuo kungx mingh mangc taux wuov siang-Ging-Sou, siang-ngaengc waac oc. Mv baac loz Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, maaih ziex diuh gouv, mbuo haih dorh daaih longc duqv. Hnangv naaic ndaangc mbuo oix mingh mangc Ging-Sou, bun mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ceng meih taaih meih. Ih ndorm yaac fih hnangv nyei, yie benx yietc dauh wuov maaih nyienh, benx yietc norm maaih nyienh. Tov bun Ziouv longc yie nyei nzuih baengx taan Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Yie ganh se mv maaih cong-mengh, mv maaih nyungc, yietc zungv nyei cong-mengh yietc zungv yiem Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie ganh gorngv nyei waac. Tov Ziouv bun yie gorngv nyei se haih longc duqv zuqc nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei yie nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv, mbuo nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Cuotv I^yipv naaiv se gorngv taux wuov Mose nyei maengc oc, Mose nyei jauv. Dangh mbuo mingh mangc taux wuov Mose nyei. Mv zoux gong. Ok, wuov Mose nyei jauv yiem Cuotv I^yipv mbuo doqc oc, mbuo yietc zungv doqc yiem naaiv, mbuo mangc naaiv oc. Ninh gorngv, Mose tengx ninh nyei ong-daa, Mi^ndien Mienh nyei sai mienh, Ye^to fai oc, mbuo mienh waac, goux ba'gi yungh caux yungh. Mose horngz yungh jiex deic-bung-huaang mingh fai bung maengx, taux Tin-Hungh nyei mbong, Holepv, yiem wuov Ziouv Yesu, Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv hnangv guaax douz yiem ndiangx-dorn-fomv gu'nyuoz. Mose buatc yiem wuov ndiangx-dorn-fomv mv baac maiv buov qui. Naaiv benx yietc norm dorngx wuov, benx yietc norm miracle bun ninh buatc taux naaic. Borqv mingh da'nyeic kang. Yiem da'faam gorngv, Mose yiem wuov hnamv, Aa, yie mingh fatv deix mangc gaax, naaiv deix mbuoqc horngh haic nyei sic douz weic haaix diuc maiv zieqc ndiangx-dorn-fomv. Ziouv buatc Mose mingh mangc, Tin-Hungh ziouc yiem wuov ndiangx-dorn-fomv heuc, Mose aac, Mose aac! Mose dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Taux da'luoqc, Tin-Hungh mbuox ninh, Meih maiv dungx daaih gauh fatv aqv. Oix zuqc tutv nqoi heh. Meih ih zanc souv jienv yiem naaiv deix dorngx se cing-nzengc nyei ndau. Yie Ziouv I^saa^laa^en, yie zoux meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Mose ziouc buang jienv hmien gamh nziex maiv mangc Tin-Hungh. Yie buatc yie nyei baeqc fingx yiem I^yipv Deic-Bung ziouc siouc nyei kouv naanc. Yie yaac haiz ninh mbuo heuc laaix ninh mbuo zuqc gong-bou-bieiv hoic ninh mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv-zingh kouv-latc siem nyei. Yie ziouc njiec daaih njoux ninh mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev. Oix dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung biaux mingh yiem norm longx haic, jangv haic nyei deic-bung, benx norm ndau-touv longx nyei deic-bung, se maaih Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Mbe^letv^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mutv Mienh yiem jienv nyei deic-bung. Nzaangc fai deix fai mbuo mangc naaic buatc fai? Da'juov, ih zanc yie haiz I^saa^laa^en Mienh nyei qiex taux yie nyei m'normh mi'aqv, yaac buatc ninh mbuo zuqc I^yipv Mienh hoic duqv kouv haic. Ih zanc yie paaiv meih mingh Faalo Hungh wuov, oix meih dorh yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Zuqc mbuo mingh mangc borqv, aengx tiux mingh wuov ndaangc da'feix zaang, da'juov yiemc mingh 21 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Mose corc yiem Mi^ndien Deic-Bung wuov zanc, Ziouv aengx mbuox ninh, Meih gunv nzuonx I^yipv Deic-Bung aqv. Oix daix meih wuov deix mienh yietc zungv daic nzengc mi'aqv. Mose ziouc bun ninh nyei auv caux i dauh dorn geh jienv lorh cuotv jauv nzuonx I^yipv Deic-Bung. Mose nanv jienv Tin-Hungh mbuox ninh dorh wuov diuh biaav-mbiaac mingh. Nzunc mangc 21, borqv 21 oc, gorngv, Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, Meih nzuonx taux I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc oix zuqc dorh jienv Faalo Hungh zoux, oix zuqc dorng jienv Faalo Hungh zoux dongh yie bun meih maaih qaqv zoux wuov deix nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac yie oix bun Faalo Hungh hnyouv ngaengc, ninh ziouc maiv kangv bun I^saa^laa^en Mienh mingh. Jangx jienv oc, dorh jangx mbuo gorngv wuov, mbuo buatc yiem nqa'haav wuov, nqa'haav laai wuov, mv baac yie oix bun Faalo Hungh nyei hnyouv ngaengc, ninh ziouc maiv kangv bun I^saa^laa^en Mienh mingh. Bun mbuo hnamv nzuonx da'nqaang, se gorngv meih benx Mose, mbuo hnamv gaax, Tin-Hungh mbuox Mose gorngv, meih mingh dorh deix mienh cuotv oc. Liuz aeqv, dongh norm ziangh hoc hnangv jangx gorngv nor, at the same time, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose gorngv, yie aengx zoux bun ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo mv bun ninh mbuo cuotv deic-bung. Mv make sense. Zuqc wuov ninh horpc zuqc bun yie hungh heic nyei mingh dorh mv deix mienh cuotv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih mingh dorh mv deix mienh cuotv, mv baac yie oix bun ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei, bun ninh mbuo dauh hungh naaiv zoux hnyouv ngaengc nyei, mv bun ninh mbuo dorh, mv bun meih dorh ninh mbuo cuotv. Ninh maaih ninh nyei reason nyei, dangh mbuo mingh mangc naaic. Mbuo hnamv taux naaic nyei fai? Mbuo jangx taux naaic nyei fai? Nzunc baav oc. Mbuo nziex mbuo mv jangx taux naaic. Hnangv naaic wuov, yiem mv deix Ging-Sou yie oix bun nqoi daaih benx biei kang, benx biei kang, biei nyungc longc jienv nyei jauv bun mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc se benx wuov Tin-Hungh heuc Mose. Da'yietv nyungc mbuo buatc nqaengc nyei Tin-Hungh heuc Mose zoux nyei gong nyungc. Da'nyeic, Mose nyei waac-dau, mbuo mangc taux Mose hnangv nor dau. Da'faam, weic haaix nyungc, weic haaix diuc wuov Tin-Hungh heuc Mose zoux nyei gong, weic haaix diuc? Mbuo zungv buatc mi'aqv, mbuo doqc liuz mbuo zungv hiuv duqv mi'aqv, weic haaix diuc. Da'feix, weic haaix diuc Tin-Hungh zoux bun Faalo Hungh hnyouv ngaengc? Naaiv maaih biei nyungc mbuo zuqc mangc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux wuov Mose, wuov nduov Tin-Hungh heuc Mose nyei jauv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mingh mangc gaax Mose nyei maengc hnangv nor oc. Mbuo mangc gaax Mose nyei maengc hnangv nor, ninh bun nqoi daaih. Se gorngv mbuo mingh mangc taux nduov da'yietv mingh taux da'feix wuov nor, mbuo buatc taux nduov Mose nyei, nduov Tin-Hungh heuc Mose nyei jauv. Mv baac mbuo mangc gaax nyungc Mose naaic ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Mbuo mangc gaax Mose nyei ziangh maengc hnangv haaix nor oc. Mose nyei ziangh maengc se ninh benx wuov Levi wuov fingx mienh, fai benx Levi nyei fun-faqv, janx waac, Aengx-gitv waac gorngv benx Levi wuov fingx mienh oc. Levi naaiv dongh haaix dauh? Levi se benx wuov Yaakopv nyei da'faam dauh dorn. Meih mbuo jangx duqv nyei fai? Yaakopv longc maaih ziex dauh auv? Ninh longc i dauh auv oc. Yaakopv ninh longc i dauh auv. Da'yietv dauh auv se benx wuov Le^aa, weic zuqc ninh mingh zoux laangh, ninh biaux mingh. Weic haaix diuc ninh mingh zoux laangh? Mv zeiz gorngv zien-zien ninh mingh gorngv auv mingh zoux laangh, mv zeiz. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei jauv-louc gorngv, yiem jiex daaih wuov, Mose nyei maengc naaic, ninh cuotv seix yiem zuqc duqv wuov hiuang hienv nyei qangx. Ninh cuotv seix yiem hiuang hienv nyei qangx weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaiv Faalo Hungh ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo I^yipv Mienh naaic ninh mbuo buatc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh hiaangx jienv faaux, hiaangx jienv faaux, ninh mbuo nzauh heix taux gorngv mv deix mienh hiaangx daaih dih hnoi haih gunv njiec. Ninh mbuo haih zoux hlo, haih zoux hungh nor, ninh mbuo gunv njiec, haih caangv ninh mbuo gong. Hnangv naaic nor ninh mbuo jiez gorn, hnangv jangx gorngv nor, jiez gorn suppress ninh mbuo, jiez gorn zoux hoic ninh mbuo. Aeqv, yietc nyungc oix zoux bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zitc njiec, zoqc njiec. Naaiv ninh mbuo mingh doqc mangc nor, ninh nyei gouv nor se Faalo Hungh sangx ninh mbuo nyei da'haanx fai ninh mbuo nyei zoux tengx ninh zoux gong nyei mienh. Da'faanh I^saa^laa^en Mienh naaic 2 hnyangx ga'ndiev, fu'jueiv 2 hnyangx ga'ndiev maengx nor, daix guangc nzengc. Dongh norm ziangh hoc 2 hnyangx ga'ndiev daix guangc nzengc. Liuz Mose hnangv nor, Mose naaic cuotv seix daaih, domh mienh gamh nziex haic, oix zuqc dorh m'dauh fu'jueiv mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo mingh zoux daic aqv. Liuz ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv Faalo nyei sieqv hnoi-hnoi mingh huaav ndoqv nzaaux sin, ninh mbuo zieqv duqv hiuv duqv yiem naaic. Liuz ninh mbuo dorh ninh fu'jueiv, dorh m'dauh dorn mingh hietv jienv wuov ndoqc hlen. Liuz ninh nyei sieqv cuotv buatc liuz, korv-lienh m'dauh fu'jueiv dorh nzuonx mingh liuz aqv, dorh hlo daaih benx ninh mbuo nyei dorn-hlopv. Nzunc hnoi ninh benx hnangv nor, ninh za'naaic hlo daaih benx Faalo Hungh nyei dorn-hlopv, wuov hnangv fun hlorpv mi'aqv, benx Faalo Hungh nyei fun mi'aqv oc, benx nyei grandson mi'aqv. Hnangv naaic nduov, mbuo buatc taux nduov, Yaakopv ninh longc i dauh auv, dauh dauh auv se benx Lie^aa. Lie^aa se nduov, ninh mbuo se i muoz oc. Ninh nyei dorc se Lie^aa, ninh nyei nziex se Rachel. Hnangv mbuo doqc mangc mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mingh zoux benx nduov goux yungh tengx dauh Mi^ndien ziouv goux yungh. Hnangv naaic ninh goux yungh nyei ziouc ninh bietv ninh oix longc wuov sieqv-faix wuov dauh, benx Rachel wuov dauh. Mv baac ninh bietv 7 hnyangx liuz, ninh nyei ong-daa bun sieqv-hlo ninh longc. Aeqv, mbuo buatc ninh mv buangv hnyouv, ninh mbuo mv buangv hnyouv taux ninh nyei ong-daa zoux nyei sic. Liuz mv baac ninh ong-daa gorngv, weic yie mbuo nyei deic zong naaiv, mbuo mv haih bun nziex longc nqox ndaangc dorc. Hnangv naaic yie mbuo zuqc bun dorc meih longc ndaangc. Gorngv meih oix longc nziex wuov dauh nor, meih zuqc aengx zoux gong 7 hnyangx bietv, ninh mbuo cingx daaih bun. Ninh aengx zoux gong 7 hnyangx bietv, ninh cingx duqv Rachel. Hnangv naaic ninh longc i dauh auv, ninh i muoz-sieqv, i muoz-sieqv. Aeqv, ninh nyei dorc dauh duqv fu'jueiv camv dauh nyei. Naaiv benx naaiv nduov, mbuo buatc benx Levi mv fingx naaiv naaic, Levi wuov dauh naaic benx da'faam dauh dorn, benx wuov Lie^aa nyei da'faam dauh dorn. Aeqv, Mose naaic ninh nyei douh zong yiem naaic cuotv daaih, ok. Mose naaic ninh nyei douh zong yiem naaic cuotv daaih. Liuz Mose mbuo benx wuov Faalo Hungh nyei dorn-hlorpv mi'aqv oc. Liuz mbuo buatc taux Mose yaac hlo yiem Faalo Hungh nyei hungh dinc gu'nyuoz. Hnangv naaic ninh mbuo Ging-Sou ninh mv mingh porv mengh taux ninh hnangv haaix nor hlo, ninh hnangv haaix nor kauv wuov sou-nzaangc nyei jauv. Mv baac mbuo mingh zaah taux, gorngv mbuo mingh zoux research mangc mingh lorz nor, ninh mbuo maaih ziex dauh scholar ninh mbuo zaah Ging-Sou mienh gorngv Mose naaic ninh guai nyei yietc dauh, ninh maaih cong-mengh nyei yietc dauh, weic zuqc ninh duqv bieqc hungh dinc mingh naaic, yiem jienv hungh dinc naaic ninh duqv hoqc sou longx nyei, duqv doqc sou longx nyei. Hnangv naaic ninh maaih cong-mengh longx nyei oc, ninh maaih cong-mengh longx nyei. Liuz aqv, Mose benx zuiz-mienh fih hnangv nyei, mbuo jangx duqv dongh wuov ninh hlo deix daaih, ninh hlo daaih ninh benx wuov yietc dauh yietc dauh houh saeng daaih liuz nzunc hnoi ninh hnangv haaix nor ninh buatc nduov, ninh zieqv duqv gorngv ninh mv zeiz, ninh mv zeiz nduov I^yipv Mienh. Ninh zieqv duqv gorngv ninh benx I^saa^laa^en Mienh, benx Yiutai Mienh, benx Hipv^lu Mienh, benx Hipv^lu Mienh. Hnangv naaic ninh hlo daaih nor ninh buatc nduov I^yipv Mienh zoux hoic ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, Hipv^lu Mienh nor, ninh hnangv nor ninh mingh zorqv wuov dauh daix daic mingh, zorqv dauh mborqv daic mingh, ninh bingx jienv mborqv daic mingh, ninh laaic duqv maiv dauh buatc. Mv baac nqa'haav ninh nyei doic gorngv mbuox ninh gorngv, meih daaih, ninh mbuo i dauh mborqv jaax liuz ninh mingh donv wuov deix, wuov deix cingx daaih gorngv mbuox ninh gorngv, meih daaih donv yie mbuo zoux hnyungv? Meih dongh haaix dauh? Meih maaih haaix nyungc leiz daaih donv yie mbuo? Meih zungv maaih ganh zungv mingh mborqv daic mienh, bingx jienv mborqv daic mienh. Hnangv naaic meih hnangv nor haih daaih gorngv mbuox yie mbuo? Ninh hiuv duqv gorngv wuov deix hiuv mi'aqv, mienh hiuv duqv ninh zoux nyei sic mi'aqv. Ninh cingx daaih biaux nzauh heix gorngv Faalo Hungh oix daix ninh aqv. Nzunc hnoi ninh cingx daaih biaux cuotv mingh, cingx daaih buangh zuqc dauh Mi^ndien, Mi^ndien dauh. Liuz cingx daaih longc cingx ninh zoux gong bietv yiem wuov benx nouh, benx nouh tengx zoux goux yungh nyei mienh. Liuz cingx wuov deix yaac buatc ninh jienh, zoux gong henv, zoux gong yaac za'gengh zoux duqv mingh oc. Liuz ninh mbuo cingx daaih wuov bun ninh dorng jaa caux ninh nyei sieqv. Gouv se hnangv naaic oc. Mose yaac benx yietc dauh goux yungh nyei mienh. Jangx mbuo buatc taux wuov, naaiv se ninh nyei maengc, ninh nyei, Mose nyei maengc oc. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun, ginv Mose oc? Da'nyeic kang wuov mbuo mangc taux weic haaix diuc Tin-Hungh ginv Mose. Yiem Ging-Sou ninh maiv duqv porv mengh. Mbuo gorngv mbuo mingh za'gengh mangc zaah, ninh aqc duqv lorz buatc taux gorngv hnangv haaix nor weic haaix diuc aqv, nduov, Mose naaic Tin-Hungh mingh ginv Mose daaih benx dauh mienh, benx bieiv dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv naaic. Ging-Sou ninh maiv duqv gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh paaiv daaih nyei gong, benx yietc nyungc Tin-Hungh dingc daaih nyei plan oc. Tin-Hungh dingc ndaangc mi'aqv, mv kang sic oix cuotv naaiv, Tin-Hungh hiuv mi'aqv, Tin-Hungh zoux ziangx ndaangc mi'aqv. Dorh mbuo mingh da'nqaang mingh mangc. Dorh mbuo da'nqaang mingh mangc Tin Deic Douh oc, Tin Deic Douh nyei sou 15 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, borqv mingh 16 yiemc oc. Naaiv mbuo mangc taux ninh hnangv nor gorngv, Tin Deic Douh yiem 15 zaang 12 yiemc, Ziouv zoux gau nduov, mba'hnoi aav lamh muotv wuov zanc, Apc^laa^ham bueix njormh ndo nyei. Ninh liemh zeih haiz hnyouv huaang gamh nziex haic. Mv joux waac naaiv ninh mbuo faan daaih maiv nangc doix nduov Janx nyei waac oc, bun mbuo hiuv duqv dongh yie nduov underline jienv. Janx nyei waac ninh gorngv, A thick and dreadful darkness came over him. Se maaih nduov yietc nyungc nduov gorngv hoz nyei mv baac hmuangx nyei jauv daaih ngatv jienv ninh wuov nyungc wuov, ninh mbuo nyei faan nyei waac hnangv nor. Ninh gorngv yiem 13 gorngv, Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mingh, meih oix zuqc hiuv duqv meih nyei fun-faqv zungv zuqc cuotv mingh yiem gamh norm guoqv. Wuov zanc wuov norm guoqv nyei mienh oix hoic ninh mbuo zoux nouh, zeix ninh mbuo 400 hnyangx. Mv baac yie oix dingc ninh mbuo zoux nouh wuov norm guoqv nyei mienh nyei zuiz. Wuov Ziouv zuov meih nyei fun-faqv cuotv wuov norm guoqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv oix dorh zinh zoih camv nyei cuotv. Naaiv dorh mbuo mingh mangc taux, haaix gorngv naaiv mbuo mienh nyei waac naaiv faan daaih haiz nduov ganh nyungc deix dien nyei, aqc duqv deix bieqc hnyouv, bun ganh zuqc haiz aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac Janx nyei naaiv mbuo buatc taux gorngv dongh mv kang sic naaiv, dongh mv deix sic oix cuotv naaiv 400 hnyangx. 400 hnyangx naaic Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham gorngv, Meih nyei fun-faqv naaic oix mingh cuotv mingh yiem ganh norm deic-bung, dongh wuov mv yiem jiex nyei deic-bung, benx stranger, benx dongh mienh mv hiuv duqv meih, meih mbuo nyei mienh wuov nyei deic-bung wuov, meih mbuo zungv oix zuqc mingh yiem wuov benx zoux nouh, benx ninh mbuo nyei nouh gauv, tengx ninh mbuo zoux nouh. Naaiv doix doix jangx mbuo mangc wuov. Liuz Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh longc wuov Yaakopv nyei wuov fun-faqv, wuov longc Yaakopv nyei fu'jueiv, ninh nyei dorn wuov, dorn Yosepv wuov, dorh ninh mbuo cuotv mingh bieqc I^yipv Deic-Bung wuov, mingh borqv taux naaic. Aeqv, liuz nzunc hnoi taux mv kang naaiv Mose naaiv aqv, Mose, Tin-Hungh heuc ninh mbuo, dorh ninh mbuo nzuonx aqv. Jangx jienv oc, dongh mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung nyei. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo juangc jienv yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung nyei. Liuz taux wuov Yosepv nyei maengc naaic, Yosepv dorh ninh mbuo cuotv mv norm deic-bung mi'aqv, dorh cuotv, dorh ninh mbuo cuotv mv norm Kaa^naa^an Deic-Bung mingh yiem jienv I^yipv Deic-Bung aqv. Nzunc 400 hnyangx naaic, Ging-Sou gorngv maaih biei doic mienh benx four generation. Biei doic mienh cuotv mingh yiem ganh norm deic-bung. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc Tin-Hungh suiv ninh mbuo cuotv? Weic haaix diuc Tin-Hungh suiv ninh mbuo cuotv? 16. Jiex liuz biei doic mienh, meih nyei fun-faqv cingx duqv nzuonx naaiv yiem, weic zuqc Aa^maa^lai Mienh nyei zuiz maiv gaengh buangv soux mouc. Jiex liuz 400 hnyangx fai biei doic mienh, meih nyei fun-faqv cingx daaih duqv nzuonx yiem mv norm deic-bung. Tin-Hungh paaiv ziangx mv norm deic-bung bun ninh mbuo, mv baac ih zanc ninh mbuo yiem jienv naaic aqv. Tin-Hungh jangx jienv ninh mbuo, ih zanc ninh mbuo juangc jienv yiem naaic. Liuz Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo cuotv mingh yiem ganh norm dorngx. Liuz nqa'haav aengx dorh ninh mbuo nzuonx. Weic haaix diuc ninh mbuo mv bun, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo yiem jienv naaic? Weic zuqc mv norm ziangh hoc naaiv nduov dongh Aa^maa^lai mv fingx mienh naaiv zoux laih hlopv nyei jauv, ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh oix bun ninh mbuo dongh Apc^laa^ham nyei fun-faqv mv fingx mienh naaic, Tin-Hungh longc ninh mbuo benx lengc jeiv nyei mienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv mingh liuz, Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo, Tin-Hungh oix hoic ninh mbuo, oix zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic ninh mbuo, Tin-Hungh se daaih suiv ninh mbuo cuotv ganh norm deic-bung mingh. Aeqv, liuz taux ziangh hoc Tin-Hungh oix suiv ninh mbuo da'nqaang. Aeqv, liuz mbuo mingh mangc taux borqv taux gorngv, taux Mose dorh ninh mbuo cuotv taux deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Mose nyei seix jiex naaic yiem naaic wuov deic-bung-huaang naaic aqv. Liuz aengx borqv mingh taux nduov wuov Yo^su^waa, Yo^su^waa se benx dorh ninh mbuo jiex bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei mienh. Yo^su^waa se bieqc dorh ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh mv fingx mienh ih zanc dorh ninh mbuo jiex naaic bung mingh aqv, dorh ninh mbuo mingh mborqv bieqc nduov wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Hnangv naaic mbuo buatc nduov wuov Yo^su^waa dorh jienv ninh nyei baeng mingh mborqv nyei ziangh hoc, deix Aa^maa^lai Mienh zutc nzengc oc. Naaiv Tin-Hungh. Yie mingh lorz zaah mangc nor, nduov wuov ninh mbuo gorngv, maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, naaiv se benx nduov wuov Tin-Hungh zungv bun qangx 400 hnyangx, bun qangx Aa^maa^lai Janx goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv zoux longx. Mv baac ninh mbuo mv goiv hnyouv. 400 hnyangx naaic lauh nyei oc, bun ziangh hoc bun qangx ninh mbuo ndaauv nyei. Naaiv yiem naaiv 16 yiemc naaiv oc, gorngv Ging-Sou gorngv Aa^maa^lai nyei zuiz-mienh nyei zuiz se maiv gaengh gaux soux mouc, se ninh mbuo se zoux jienv mingh, mv baac Tin-Hungh maaih nduov wuov, maaih en nyei, mangc jienv ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor, Tin-Hungh corc se nduov wuov bun qangx ninh mbuo nyei nyungc oc. Aa^maa^lai Mienh benx nduov wuov, Aa^maa^lai Mienh mv fingx mienh naaiv se benx Ham nyei fun-faqv oc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Shem, Ham, Japhet naaic haaix dauh? Yiem Kaa^naa^an Deic-Bung ih zanc naaiv norm ziangh hoc se Apc^laa^ham nyei fun-faqv yaac buangv, yaac juangc jienv yiem, weic Aa^maa^lai wuov fingx mienh zoux nyei waaic sic. Tin-Hungh oix suiv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun cuotv mingh, bun ninh mbuo cuotv mingh liuz Tin-Hungh oix nduov wuov dingc wuov deix nyei zuiz oc. Tin-Hungh zungv hiuv duqv, ninh mbuo hiuv duqv ndaangc mi'aqv, dongh ninh mbuo cuotv mingh yiem nyei dorngx, ganh norm dorngx, ganh norm deic-bung, dongh wuov ninh mbuo mv taux jiex, ninh mbuo mv yiem jiex nyei, benx stranger, ninh mbuo cuotv mingh benx zoux nouh nyei. Naaiv Tin-Hungh hiuv duqv ndaangc mi'aqv. Ninh mbuo cuotv mingh yiem naaic, ninh mbuo zungv zuqc hoic, zuqc kouv, zuqc benx nouh. Tin-Hungh hiuv ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo ni, mbuo nyei, wuov, mbuo yiem nyei ziangh hoc mbuo zanc naaiv, mbuo yiem zuqc mienv nyei qangx fai mbuo yiem zuqc Saadaan hoic mbuo nyei qangx, Tin-Hungh hiuv nyei oc. Liuz mbuo nyei muoz-doic gorx-youz wuov yiem zuqc wuov mienv nyei qangx wuov, naaiv benx mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv bieqc wuov Tin-Hungh nyei guoqv oc. Tin-Hungh yaac bun qangx, hnangv jiex gorngv nor, 400 hnyangx, mv deix Aa^maa^lai Mienh goiv hnyouv, mv baac ninh mbuo yaac mv goiv hnyouv, ninh mbuo mv kangv goiv hnyouv. Jiex mingh mangc taux da'nyeic kang, Yesu, Mose dau nyei waac oc, Cuotv I^yipv 3 zaang 11 yiemc. Mv baac Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie benx haaix dauh mienh cingx haih mingh taux Faalo Hungh wuov, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung? Aengx mingh mangc, mingh borqv mingh 4 zaang 10 yiemc, Mose aengx hnangv naaiv gorngv oc, Mose aengx gorngv mbuox Ziouv, O Ziouv aac, yie m'daaih maiv haih gorngv waac mbiaangc nyei mienh. Jiex daaih nyei ziangh hoc meih maiv haih, meih caux yie, meih nyei bou gorngv waac taux ih zanc yie corc maiv haih gorngv waac mbiaangc. Yie gorngv waac donc ngamv-ngamv ngutv nyei, hnangv ih ndorm yie nor, gorngv waac ngamv-ngamv ngutv nyei mienh, gorngv waac maiv maaih paaiv mengh. Liuz naaiv nduov benx wuov Mose dau Tin-Hungh nyei waac. Mose benx tuix zeih nyei waac oc. Yie benx dongh haih gorngv waac nyei mienh. Yie gorngv waac mv mbiaangc nyei mienh. Yie mv maaih haaix nyungc yie haih mingh caux wuov Faalo Hungh mienh gorngv. Weic haaix diuc meih mbuox yie mingh caux ninh gorngv? Bun mbuo jangx gaax mbuo ganh, jangx taux mbuo ganh. Ziex nzunc mbuo nduov, jiu-baang qiemx zuqc mbuo, jiu-baang buatc mbuo maaih naaiv nyungc talent fai maaih naaiv nyungc banh zeic liuz, mbuo jiu-baang nduov mienh gox duqv mangc duqv zaah duqv dimv mangc liuz buatc meih mbuo puix duqv zoux nyei, maaih deix gengh puix duqv zoux nyei, yaac maaih nduov cong-mengh haih zoux mv deix gong nyei. Mv baac mbuo mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv ih zanc nor dau, O, yie mv haih sou nzaangc, yie mv hiuv sou nzaangc, yie mv duqv doqc sou, yie mv haih zoux, tov meih mingh lorz ganh dauh. Hnangv naaic mbuo nduov wuov tov naaic ninh maaih i nyungc oc, nduov wuov mbuo gorngv mbuo naaic mienh, mbuo naaic mienh naaic maaih i nyungc waac naaic. Da'yietv nyungc naaic benx nduov wuov tov mienh. Tov mienh se gorngv, tov meih tengx yie dorh mv norm ga'naaiv mingh hietv wuov maengx fai? Tov meih tengx yie dorh yie mingh dangh hungh morz fai? Mv nyungc tov fai, yie tov meih tengx dangh yie. Mv nyungc mbuo gorngv tov. Maaih nyungc aqv, benx hnangv jaax gorngv command, benx command hnangv nduov wuov benx paaiv nyei waac hnangv. Paaiv nyei waac se nduov wuov mv haih gorngv maaih tuix zeih aqv. Paaiv nyei waac naaic hnangv benx yiem nduov wuov zoux baeng nyei mienh naaic benx commander wuov deix naaic, ninh mbuo paaiv ninh nyei nduov wuov ทหาร wuov deix wuov mingh zoux haaix nyungc ninh mbuo oix zuqc zoux aqv oc, benx command. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh mbuox naaic, Tin-Hungh tov ninh mbuo, tov ninh mingh fai, fai Tin-Hungh command ninh mingh. Tin-Hungh paaiv waac ninh mingh oc, yie oix meih, yie oix meih mingh zoux norm gong. Tin-Hungh mv zeiz mbuox meih gorngv, meih haih zoux nyei fai? Meih haih zoux nor tengx yie zoux dangh. Tin-Hungh mv hnangv naaic gorngv. Tin-Hungh gorngv, yie oix meih mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Mv gunv meih nyei cong-mengh hnangv haaix, guai fai nduov hngongx, meih haih gorngv waac fai mv haih gorngv waac, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh qiemx zuqc meih, Tin-Hungh lorz meih. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei maaih qangx. Se gorngv Tin-Hungh lorz meih, Tin-Hungh qiemx zuqc meih, mbuo maaih waac, maaih dorngx jaiv sin nyei fai? Mbuo horpc zuqc jaiv sin mbuox Tin-Hungh gorngv, meih mingh lorz ganh dauh oc. Yie mv haih zoux. Mv deix gong naaiv yie mv haih zoux. Yie mv haih gorngv waac. Yie mv haih nduov gorngv Ging-Sou nyei waac. Mbuo haih tuix zeih hnangv naaiv nyei fai? Bun mbuo jangx gaax mbuo ganh jiex daaih maaih ziex nzunc mienh lorz taux mbuo heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux mv nyungc gong nor, mbuo hnangv haaix nor dau oc? Bun mbuo jangx taux naaic, mbuo hnangv haaix nor dau Tin-Hungh. Jiex mingh da'faam, yangh borqv deix dien oc, mbuo buatc gorngv mbuo doqc mingh mangc nor, wuov Mose naaic ninh gorngv taux ninh maiv haih liuz, Tin-Hungh yaac mbuox ninh gorngv, se gorngv meih mv haih nor, meih nyei gorx wuov, Aalon wuov, Tin-Hungh aengx paaiv Aalon mingh tengx ninh benx gorngv waac nyei mienh. Hnangv naaic meih, ninh jaiv sin, ninh gorngv ninh mv haih, ninh mv haih gorngv waac. Tin-Hungh gorngv, o, longx aqv, meih mv haih gorngv waac, mv baac meih maaih dauh gorx haih gorngv waac mbiaangc nyei. Biaux mv ndutv oc, biaux mv ndutv. Mv zuqc hnoi ninh mv haih jaiv sin aqv. Mv zuqc hnoi Tin-Hungh dorh Aalon caux jienv ninh mbuo i dauh mingh buangh Faalo Hungh. Jiex daaih mbuo mangc taux haaix nyungc, weic haaix nyungc. Naaiv benx reason wuov, jangx mbuo hiuv duqv nyei. Weic oix dorh, Tin-Hungh oix dorh ninh nyei mv deix mv fingx mienh cuotv mingh yiem ganh norm deic-bung weic simv taux laih hlopv nyei jauv, weic simv taux maiv cing-nzengc nyei jauv, weic oix dorh ninh mbuo cuotv mingh liuz Tin-Hungh oix zorqv zuiz fai mietc wuov Aa^maa^lai nyei mienh oc. Yiem naaiv wuov 23 naaiv, jiex liuz camv-hnyangx, I^yipv Deic-Bung nyei hungh diex daic guei seix mi'aqv. Wuov deix I^saa^laa^en Mienh nzauh haic, ninh njunh jienv yiem. Laaix ninh mbuo zuqc zoux nouh kouv haic, ninh mbuo nyiemv jienv heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. Naaiv Tin-Hungh hiuv duqv. Tin-Hungh ndaangc ninh mbuo mingh yiem naaiv, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Da'jang mbuo buatc wuov tin deic douh wuov oc, ninh mbuo mingh taux wuov ninh mbuo buangh haaix nyungc, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor yiem, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor buangh haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh zuov jienv taux ninh mbuo daux gaux. Tin-Hungh zuov jienv taux ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo gengh kouv haic, ninh mbuo diev mv duqv aqv, diev mv duqv mienh hoic ninh mbuo aqv. Ninh mbuo daux gaux, nyiemv jienv daux gaux lorz Tin-Hungh. Nyiemv jienv daux gaux lorz Tin-Hungh. Naaiv benx ziangh zien nyei daux gaux lorz Tin-Hungh. Mbuo maaih qangx mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Maaih dauh wuov, yie mangc YouTube maaih dauh wuov fin-saeng nor ninh gorngv, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh naaic mv zeiz daux gaux kungx tov Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz kungx daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie, tengx yie, tengx yie, yie oix duqv mv nyungc, yie oix duqv mv nyungc, yie oix duqv mv nyungc, oix tov Tin-Hungh tengx yie, bun yie hnangv. Mv baac mbuo mv jangx taux gorngv mbuo daux gaux caux Tin-Hungh naaic, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc bun mbuo maaih relationship, maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh. Ziex nzunc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo yaac mv jangx zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac mv gorngv gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo kungx gorngv tov Tin-Hungh tengx yie, tov Tin-Hungh tengx yie aqv. Mbuo mv mingh jangx taux gorngv Tin-Hungh duqv tengx jiex mbuo naaic, mbuo zungv oix zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz daux gaux tov bun mbuo nyei nduov yietc hnoi caux yietc hnoi naaic, bun mbuo nitv gauh fatv Tin-Hungh, bun mbuo nyei nduov cien caux Tin-Hungh naaic gauh nitv fatv. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic longc jienv nyei orqc, za'gengh oix zuqc ziangh zien nyei daux gaux. Mv zeiz zoux benx leiz, mv zeiz benx leiz-fingx, fai mienh heuc mbuo daux gaux, mbuo guaih daux gaux, mbuo daux gaux nduov longc benx nduov tong leiz hnangv. Oix zuqc za'gengh longc hnyouv daux gaux hnangv deix I^saa^laa^en Mienh nor, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo longc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv buatc, Tin-Hungh zungv hiuv. Ndaangc mbuo benx nyei, ndaangc mbuo oix buangh nyei sic, Tin-Hungh hiuv ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh longc jienv nyei, longc jienv nyei, ziangh zien nyei, hnangv janx nyei waac gorngv genuinely, za'gengh ziangh zien nyei daux gaux tov Tin-Hungh. Liuz aengx mingh mangc taux nduov da'cietv yiemc. Ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie buatc yie nyei baeqc fingx yiem I^yipv Deic-Bung siouc kouv naanc. Yie yaac haiz ninh mbuo, heuc laaix ninh mbuo zuqc gong-bou bieiv hoic ninh mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv zingh kouv latc. Naaiv Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei jauv-louc, mbuo buangh aqc nyei qangx wuov, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei. Mv baac ziex nzunc mbuo mv jangx zuqc lorz Tin-Hungh. Ziex nzunc mbuo kungx jangx zuqc mingh lorz mbuo nyei doic. Mbuo ganh zungv maaih qaqv, mbuo ganh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih leiz, mbuo ganh zungv maaih leiz caux Yesu caux Tin-Hungh jiu tong duqv nyei. Mbuo maaih qangx mbuo haih daux gaux caux Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo buangh nyei ziangh hoc maaih deix mbuo la'kuqv mbuo mv lorz, mbuo ganh mv daux gaux caux Tin-Hungh, mbuo ganh mv jiu tong caux Tin-Hungh. Liuz mbuo mingh lorz mienh tengx mbuo daux gaux, mbuo mingh lorz mienh tengx mbuo nduov mangc maengc fai mbuo tiux mingh lorz janx-morz ndaangc fai, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc oc. Da'yietv nyungc se daux gaux fungx bun Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix, tov Tin-Hungh bun za'eix yie, bun za'eix yie, bun cong-mengh yie, mangc gaax yie hnangv haaix nor jaiv kang sic. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ndaangc oc. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv haiz ninh mv buatc, mv baac ninh oix zuov jienv muangx mbuo mangc gaax mbuo tov ninh nyei fai, mangc gaax mbuo lorz ninh nyei fai. Mv dauh dorh jei gorngv dauh fin-saeng wuov ninh gorngv taux mienh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh liuz, aeqv, mbuo ei mbuo nyei aapv eix zoux, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo daaih mv nitv Tin-Hungh, mbuo daaih wuov yiem mbuo nyei loz nyei fiem-fingx, mbuo nyei fiem-fingx daaih mv tiuv. Hnangv naaic naaic ninh gorngv, hnangv nor naaic nduov zuqc meih ganh, yaac nduov Tin-Hungh. Weic zuqc meih sienx Tin-Hungh wuov zanc meih laengz gorngv, yie oix benx meih nyei dorn, yie oix benx meih naamh nyouz, yie oix caux meih. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo mv gan ninh aqv. Zuov taux mbuo taux mingh buangh ninh nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv bieqc laatc gaengh nyei ziangh hoc aqv. Mbuo gorngv, yie daaih sienx Tin-Hungh nyei, yie sienx Tin-Hungh, yie sienx meih nyei. Mv baac meih sienx yie nyei, meih sienx yie mv baac meih mv gan yie oc. Liuz ninh aengx gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh caux sienx Yesu mv fih hnangv. Yesu caux Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh, mv baac ninh gorngv meih sienx Tin-Hungh caux sienx Yesu mv fih hnangv. Weic haaix diuc mv fih hnangv? Mbuo daaih mangc ninh gengh gorngv taux mv fih hnangv nyei jauv se hnangv nor. Se gorngv sienx Tin-Hungh naaic mbuo gorngv, yie hiuv duqv maaih nyei. Mbuo mingh naaic pou-tong mienh, mbuo gorngv, yie hiuv duqv nyei, yie hiuv duqv nyei, yie sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv, yie mv sienx Yesu. Yie sienx Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei, mv baac yie mv sienx Yesu. Weic haaix diuc mv sienx Yesu? Yie sienx gorngv Yesu naaic mv zeiz nduov Tin-Hungh nyei Dorn. Yie sienx Yesu naaic mv zeiz Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu gorngv, yie benx Tin-Hungh. Yie benx Tin-Hungh nyei Dorn, hnangv naaic yie yaac benx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo kungx gorngv, yie sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, I know, I believe in God, but yie mv sienx Yesu. I don't believe that Jesus is the Son of God. Yie mv sienx gorngv Yesu naaic benx nduov Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic mbuo kungx sienx nduov Tin-Hungh hnangv nor, mbuo zuqc gan loz Ging-Sou. Loz Ging-Sou nyei nduov, leiz wuov mbuo zuqc gan naaic mingh. Weic naaiv mbuo gan mv duqv loz nyei Ging-Sou nyei waac, gan mv duqv loz nyei leiz-latc, mbuo Tin-Hungh cingx daaih buatc aqc haic bun mbuo maaih cien caux Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz, longc ninh nyei buoz-nziaamv, longc ninh nyei maengc ziec bun dorh mbuo, maaiz mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih benx Yesu. Hnangv naaic mbuo kungx sienx gorngv yie maaih, yie hiuv sienx Tin-Hungh nyei lorqc, yie hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. I believe there is a God. Yie hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, yie yaac sienx naaic nyei. Mv baac se gorngv yie mv zipv Yesu nor, yie mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv se benx wuov lengc nyei jauv, the difference dongh naaiv oc. Maiv sienx Yesu weic zuqc haaix nyungc? Yesu gorngv, yie dongh wuov zien wuov diuh jauv oc. I am the way, the truth, and the life. Yie dongh benx zien wuov diuh jauv yaac benx zien leiz. Haaix dauh oix bieqc laatc gaengh naaic oix zuqc gan yie daaih. Meih kungx hiuv duqv gan Yesu, buatc Tin-Hungh hnangv, meih gan Yesu, Tin-Hungh nyei leiz hnangv, gan loz-leiz naaic, meih zoux mv duqv taux wuov haih dunh yunh. Hnangv naaic mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih zoux duqv dunh yunh. Mbuo oix duqv dunh yunh naaic oix zuqc longc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nzengc, mbuo cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mingh mangc wuov da'juov yiemc wuov oc, ninh gorngv, Ih zanc yie haiz I^saa^laa^en Mienh nyei qiex taux yie nyei m'normh mi'aqv, yaac buatc ninh mbuo zoux I^yipv Mienh, zuqc I^yipv Mienh hoic ninh mbuo kouv haic. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, dorh jai gorngv ndaangc mbuo, mbuo mv gaengh mingh nyei ziangh hoc Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv oc. Mv zuqc faan, mv zuqc gorngv camv, bun mbuo hiuv duqv. Naaiv se bun mbuo gorngv, proof bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Tin-Hungh hiuv haiz mbuo nyei kouv naanc, mbuo nyei naanc zingh wuov Tin-Hungh haiz nyei oc. Njiec daaih da'feix yiemc, da'feix kang wuov, weic haaix nyungc Tin-Hungh zoux bun Faalo Hungh mienh hnyouv ngaengc? Hnangv jaa gorngv nor, maiv bieqc hnyouv. Maiv bieqc hnyouv. Yie ganh yie daauh dangh yie yaac maiv bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc Mose mingh bungx deix mienh cuotv. Aqv liuz at the same time, dongh wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh aengx mingh zoux bun wuov mv deix mienh hnyouv ngaengc, bun wuov Faalo Hungh mienh hnyouv ngaengc, mv bun ninh mbuo cuotv. Naaiv bun mbuo hiuv taux gorngv ninh maaih ninh nyei jauv-louc nyei oc. Hnangv mbuo doqc ndaangc oc, ninh gorngv, Yie oix bun I^yipv Mienh hnyouv ngaengc, ninh mbuo ziouc zunc jienv I^saa^laa^en Mienh mingh, weic zuqc yie hingh Faalo Hungh caux ninh nyei zuangx baeng caux ninh mborqv jaax nyei maaz-cie caux ninh nyei geh maaz baeng. Mienh ziouc taaih yie. Yie hingh Faalo caux ninh mbuo mborqv jaax nyei maaz-cie caux geh maaz baeng duqv mienh taaih yie wuov zanc, I^yipv Mienh ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Naaiv benx yietc kang Tin-Hungh oix bun wuov I^yipv nyei hungh zieqv duqv ninh benx zien Tin-Hungh, ninh benx haaix dauh, ninh maaih nyei qaqv. Mbuo buatc wuov Mose naaic dongh Yesu heuc, dongh wuov Tin-Hungh heuc ninh mingh buangh nyei ziangh hoc, Yesu, wuov Mose mbuox ninh dorh haaix nyungc? Dorh yietc diuh biaav-mbiaac oc. Yietc diuh biaav-mbiaac benx ninh nanv jienv diuh biaav-mbiaac caux ninh mingh hnangv. Ninh mv duqv dorh jienv cong cangx, cong, wuov, congx fai cang fai nzuqc ndaauv fai dorh jienv caux ninh mingh, ninh mv duqv dorh naaic. Mv baac Tin-Hungh bun yietc diuh biaav-mbiaac ninh nanv jienv mingh hnangv. Mv diuh biaav-mbiaac naaiv benx Tin-Hungh nyei power. Tin-Hungh heuc ninh longc mv diuh biaav-mbiaac naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic, longc mv diuh biaav-mbiaac zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun I^yipv Hungh mienh duqv buatc taux wuov mv deix peix fuc nyei qaqv. Gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, ninh maaih ziex kang, ziex kang, ziex kang nyei nduov Mose oix zuqc zoux mv deix nduov peix fuc nyei jauv bun nduov Faalo Hungh mienh duqv buatc. Mbuo mv mingh taux naaic ndaauv haic oc. Ninh maaih ziex kang nyei oc. Liuz mingh taux 12 yiemc wuov ninh gorngv, da'faam zaang 12 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix caux meih yiem naaiv zoux njang, zoux jangx-hoc bun cing paaiv meih mingh. Yie dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv deic-bung, meih mbuo oix daaih naaiv norm mbong zaangc yie. Naaiv Tin-Hungh oix dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh liuz, ninh mbuo haih buoqc zaangc, ninh mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo haih zieqv duqv, se gorngv mbuo mingh mangc taux nduov wuov Nzamc Leiz-Latc fai nduov wuov Lewi Sou, nduov wuov Tin-Hungh heuc Mose paaiv leiz nyei ziangh hoc, gorngv leiz muonc nyei bun ninh mbuo, paaiv leiz muonc nyei ziangh hoc, mingh camv yiemc nyei Ging-Sou, camv zaang nyei Ging-Sou, yaac gorngv taux zanc yie nduov wuov Tin-Hungh zanc-zanc longc naaiv joux waac gorngv, Yie benx nduov wuov dorh meih mbuo cuotv I^yipv nyei hungh. Yie benx dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei hungh. Naaiv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo mv haih la'kuqv, ninh mbuo se benx nduov wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo oix hitv, Tin-Hungh oix ninh mbuo jangx taux gorngv ninh naaic dongh haaix dauh. Ninh naaic benx ninh mbuo nyei Ziouv, benx ninh mbuo Ziouv, dorh ninh mbuo cuotv. Mv zeiz bun ninh mbuo hungh heic nyei zuov duqv cuotv nyei oc. Se gorngv dongh bun ninh mbuo hungh heic nyei duqv cuotv norm nziex ninh mbuo mv jangx taux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv jangx taux Tin-Hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh oix zoux aqc nyei, zoux mv kang sic naaiv aqc nyei bun ninh mbuo liuz ninh mbuo duqv cuotv daaih naaic, Tin-Hungh zanc-zanc oix remind ninh mbuo, zanc-zanc oix mbuox ninh mbuo gorngv, Yie naaic benx dorh meih mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung wuov dauh wuov. Yie naaic dongh dauh hungh, yie dorh mbuo cuotv daaih I^yipv Deic-Bung wuov dauh hungh wuov. Naaiv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyei zeiv-fun zieqv duqv ninh mbuo Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Bun mbuo jangx duqv nyei fai oc? Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, yiem nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham hnamv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Mv baac 400 hnyangx, 400 hnyangx jiex mingh, m'deix mienh gox wuov deix daic nzengc mi'aqv. Liuz faix deix naaic ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic haaix dauh aqv. 400 hnyangx jiex mingh biei doic mienh mi'aqv, wuov deix mienh naaic ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haaix dauh. Hnangv naaic Tin-Hungh se daaih oix mbuox ninh gorngv, Yie naaic benx meih mbuo nyei hungh. Yie dorh mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Dongh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc wuov, yie dorh mbuo cuotv. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih qangx yiem nduov wuov zuiz nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mienv hoic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dorh mbuo cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev, dorh mbuo bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, bun mbuo maaih qangx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic haaix dauh, mbuo buoqc zaangc haaix dauh. Mbuo mv zeiz mingh la'guaih buoqc zaangc nyei nduov wuov la'guaih nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh benx nduov wuov zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Maaih dauh fin-saeng ninh heuc Cliff nor, se gorngv mbuo lunx deix baan mbuo mingh mangc nor, mv daaih janx naaiv ninh oix cuotv wuov ndau horqc dorngh nyei ga'hlen fai ninh oix cuotv mingh challenge, ninh oix mingh caux ninh mbuo caengx. Ninh yietc nzengc nor ninh oix mingh caengx taux nduov wuov ganh fingx mienh, ganh norm buoqc zaangc fai nduov wuov mv sienx yietc nyungc, mv sienx Tin-Hungh, mv sienx yietc nyungc nyei mienh wuov, ninh oix mingh caux ninh mbuo caengx cong-mengh taux Yesu. Dongh wuov heuc atheist mv kang mv nyungc mienh naaiv mv sienx yietc nyungc gorngv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh naaic maaih yiem naaiv baamh gen fai yiem gu'nguaaic lungh. Ninh mbuo mv maaih, mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, mv buoqc zaangc yietc nyungc aqv. Mv baac maaih deix naaic mbuo buatc mbuo buoqc zaangc wuov Buddha, buoqc zaangc Islam, buoqc zaangc wuov ninh mbuo nyei Hindu, ziex nyungc maaih camv gorx oc. Mbuo samv zuqc aeqv, ninh mbuo mv deix horqc saeng naaic ninh mbuo gorngv, meih hnangv nor haih hiuv duqv gorngv Yesu naaic benx wuov zien wuov dauh? Meih hnangv nor hiuv duqv Yesu gorngv meih benx zien wuov dauh? Ganh nyungc naaic, ganh nyungc fingx naaic, ganh nyungc buoqc zaangc naaic mv zien. Ninh gorngv, yie mv gorngv gorngv ninh mbuo buoqc zaangc mv zien, mv baac ninh mbuo buoqc zaangc naaic, yie hiuv duqv ninh mbuo maaih yietc nyungc longx nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih buoqc zaangc. Mv baac ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei jauv se hnangv naaiv oc. Ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv maiv maaih gorngv taux gorngv ninh mbuo dorh mbuo mingh tin-dorngh. Ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv mv maaih taux gorngv meih nyei nzuonx seix nyei ziangh hoc, meih nyei eternal life, meih nyei yietc liuz nyei maengc wuov, meih nyei lingh wuonh nyei maengc wuov, haih duqv mingh yiem bieqc Tin-Hungh nyei guoqv naaic. Mv maaih. Mv maaih naaic. Mv maaih haaix dauh gorngv Muhammad fai ganh dauh fai ganh norm buoqc zaangc naaic, mv maaih gorngv meih daic mingh yie dorh meih mingh caux yie yiem gu'nguaaic tin-dorngh naaic, mv maaih lorz mv cuotv. Cuotv liuz Yesu nduqc dauh hnangv zeiz haac. Yesu nduqc dauh hnangv mbuox mbuo yiem Ging-Sou gorngv, I am the truth, the life, and the way oc, buo nyungc. Yie benx zien wuov dauh Tin-Hungh. Yie benx wuov baengh fim nyei wuov dauh Tin-Hungh. Yie yaac benx wuov dauh laatc gaengh, benx ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc wuov. Meih mbuo daic, meih mbuo nyei sin daic hnangv, mv baac meih nyei lingh wuonh yie dorh mingh caux yie yietc liuz yiem. Haaix dauh oix daaih oix duqv ziangh maengc naaic, oix zuqc daaih sienx kaux yie. Yesu mbuox mbuo hnangv naaic gorngv, hnangv naaic lengc nyei jauv se hnangv naaic oc. Ganh norm fingx, ganh norm wuov buoqc zaangc se ninh mbuo njaaux meih zoux longx nyei jauv, njaaux longx nyei jauv hnangv. Mbuox meih gorngv meih zoux longx nor, meih duqv longx, meih wuov nziex haih duqv mingh kuh yiem nyei dorngx. Aeqv, wuov houh siangx njaaux nyei jauv nor, mbuo gorngv meih zoux longx nor, dieh seix naaic, meih nyei dieh seix, mv gunv meih torqv saeng daaih fai meih, ninh mbuo gorngv meih dieh seix naaic duqv longx. Mv baac ninh mbuo mv gorngv taux gorngv meih daic mingh aqv, maaih dongh haaix dauh wuov dorh meih mingh tin-dorngh naaic, mv maaih oc. Mv maaih. Kungx Yesu nduqc dauh hnangv gorngv mbuox mbuo gorngv, meih nyei seix zeiv naaic, meih nzuonx seix nyei ziangh hoc meih nyei lingh wuonh mingh caux yie yiem. Aengx mingh mangc 20 zaang da'nyeic yiemc oc. Ninh gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Tin-Hungh oix bun I^saa^laa^en Mienh zieqv duqv ninh oc, yaac oix dorh ninh mbuo cuotv, oix buatc ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic benx haaix dauh. Naaiv bun ninh mbuo yaac yietc kang remind taux ninh mbuo. Hnangv naaic wuov, nzutv nor waac maaih biei kang, maaih biaa kang longc jienv nyei jauv bun mbuo jangx taux oc. Nzutv nor waac maaih biaa kang longc jienv nyei jauv. Da'yietv kang yie oix mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh. Da'yietv kang, Tin-Hungh oix longc meih, maiv gunv meih maaih haaix nyungc banh zeic fai meih maaih jiex daaih nyei jauv. Meih nyei jiex daaih nyei maengc mv gunv mv dunh yunh. Hnangv Mose nor, ninh yaac mv dunh yunh. Mose naaic yaac benx yietc dauh hnangv jaax gorngv biaux zuiz nyei mienh. Ninh mborqv daic yietc dauh I^yipv Mienh liuz, ninh gamh nziex ninh biaux zuiz. Ninh biaux mi'aqv, ninh biaux mingh yiem ganh norm dorngx mi'aqv. Ninh nyei maengc yaac mv dunh yunh, mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac, mbuo nyei maengc yaac mv dunh yunh. Mbuo mv haih zuov taux gorngv mbuo nyei maengc dunh yunh, mbuo cingx daaih mingh fu-sux Tin-Hungh. Dangh-faanh haaix zanc Tin-Hungh qiemx zuqc, Tin-Hungh mbuox taux meih, lorz taux meih, meih hnangv haaix nor dau, naaiv yiem deix meih mbuo, yiem deix mbuo ganh dau. Da'nyeic kang se wuov, maiv dungx nqemh Tin-Hungh. Maiv dungx nqemh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh heuc taux meih zoux haaix nyungc gong, mbuo mv dungx aengx mingh tuix zeih, mv dungx mingh gorngv, yie mv haih zoux naaiv, yie mv haih zoux wuov weic yie mv maaih cong-mengh. Tin-Hungh mv oix haiz mv nyungc wuov tuix zeih nyei waac. Tin-Hungh oix meih ziepc zuoqv nyei, meih haih haaix nyungc Tin-Hungh hiuv nyei oc. Mbuo nyei banh zeic naaic Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih nyei banh zeic nyei. Mbuo yietc dauh mienh caux dauh mienh nyei banh zeic mv fih hnangv, cong-mengh mv fih hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh bun ziangx yietc dauh haih nyungc, yietc dauh haih nyungc, yietc dauh haih nyungc. Meih haih haaix nyungc naaic, Tin-Hungh mbuox meih haih haaix nyungc naaic, meih oix zuqc wuov nyiemc faix zipv Tin-Hungh nyei, muangx Tin-Hungh nyei waac, zipv Tin-Hungh, mv dungx nqemh Tin-Hungh nyei gong fai mv dungx nqemh Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc nyei zuiz yaac haih guangc duqv nzengc nyei. Yie haih guangc nyei, mv baac cuotv liuz zioux Tin-Hungh fai mbuo mienh waac gorngv blasphemy naaic, mbuo mienh waac faan deix gorngv benx zioux. Mv baac zien-zien naaic benx hnangv nqemh, nqemh Tin-Hungh nyei fuqv, nqemh Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo nqemh Tin-Hungh, Tin-Hungh paaiv nyei bun mbuo, mbuo nqemh, mbuo mv zoux, mbuo mv zipv nor, naaiv benx mangc faix Tin-Hungh. Benx mangc faix Tin-Hungh, mbuo mv zipv Tin-Hungh nor, mv nyungc zuiz naaiv se gorngv mbuo mangc faix Yesu, mbuo mv zipv Yesu nor, mbuo mv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Haaix nyungc yaac nduov, haaix nyungc zuiz yaac nduov, Tin-Hungh haih guangc duqv njiec bun mbuo nyei, mv baac cuotv liuz mbuo nqemh Tin-Hungh naaic, mbuo nqemh Tin-Hungh naaic, mbuo nduov mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh mv zipv mbuo oc. Da'faam, haaix zanc haiz Tin-Hungh heuc meih, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh maaih ziangx longx nyei za'eix. Hnangv naaic Tin-Hungh mbuox mbuo naaic, Tin-Hungh mbuox mbuo zoux haaix nyungc naaic, Mbuo buatc taux Mose nyei maengc, ninh benx yietc dauh duqv, ninh mv haih gorngv waac, ninh mv haih zoux nyei gong, ninh mv haih maaih haaix nyungc banh zeic fai cong-mengh mingh caux hungh gorngv, mv baac Tin-Hungh longc ninh, Tin-Hungh qiemx zuqc ninh. Ninh yaac oix zuqc zoux, ninh yaac oix zuqc muangx jienv wuov Tin-Hungh paaiv nyei waac mingh zoux mv deix gong. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mv gunv mbuo nyei banh zeic hnangv haaix nor, mbuo jiex daaih nyei maengc hnangv haaix nor, bun mbuo jangx jienv naaiv gorngv mbuo oix zuqc wuov, mbuo haih longc, Tin-Hungh haih longc duqv mbuo nyei nyungc, bun mbuo mv dungx nqemh oc. Mv dungx nqemh Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun mbuo. Ziex nyungc naaic mbuo mv hiuv lorqc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv benx longx nyei jauv fai maaih haaix nyungc maaih eix leiz cuotv daaih bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo zoux naaic mbuo zuqc zoux. Jangx duqv nyei fai? Dongh wuov joux, dongh wuov norm gouv yie mbuox mbuo wuov, yie aengx gorngv nzunc. Mv dauh Janx ninh maaih norm ndeic-liuh nyei biauv, mbuo mienh heuc ndeic-liuh. Janx nyei waac gorngv cabin nyei, maiv go nyei oc. Zoux gong kouv nyei ziangh hoc, mbuo zoux gong yietv dingh gong, mbuo mingh wuov dingh wuov. Mv dauh maaih norm la'bieiv hlo nyei yiem ninh nyei gaengh ndaangc, maaih muonz ninh bueix njormh, ninh mbeix buatc Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Meih zuqc jiez sin, meih lungh hnoi naaic meih jiez sin daaih, meih zuqc mingh fongv norm la'bieiv. Meih zuqc mingh fongv norm la'bieiv. Wuov zanc ninh gengh mbeix buatc liuz, jiez sin daaih ninh gengh buatc ninh gaengh ndaangc wuov maaih norm la'bieiv hlo nyei, ninh qaqv mingh fongv. Ninh nyei nqorngv-famv naaic ninh bieqc hnyouv gorngv ninh oix zuqc fongv norm taanx norm la'bieiv cuotv nyungc aqv. Ninh nyei nqorngv-famv naaic ninh hnangv naaic hnamv oc. Mbuo mienh nyei nqorngv-famv dangh nor hnamv, se gorngv mienh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo fongv norm la'bieiv naaic, bun cing gorngv mbuo oix suiv norm la'bieiv cuotv zeiz haah. Qaqv mingh fongv, qaqv fongv, qaqv fongv. Liuz mv baac taux ninh fongv gau, fongv camv hnoi, ninh fongv daaih mv buatc, fongv mv mingh, fongv mv dongz nor, ninh yiem wuov ninh daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, meih heuc yie zoux haaix nyungc? Norm la'bieiv ndaamv hlo naaiv yie mv haih fongv mv dongz, yie taanx, yie taanx mv mingh, yie taanx mv dongz. Liuz wuov muonz ninh bueix njormh, aengx Tin-Hungh aengx daaih mbuox ninh gorngv, Yie mv zeiz mbuox meih taanx norm la'bieiv, yie mbuox meih fongv hnangv. Yie mbuox meih fongv hnangv, yie mv heuc meih taanx. Naaiv ninh nyei meaning se gorngv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc. Mbuo mv zeiz mingh mbuox mienh, mbuo oix zoux mv nyungc, oix zoux bun ninh cuotv daaih bun mbuo buatc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo mingh taanx. Hnangv mbuo mingh ninh wuov buangh sienx zaangc mienv nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh mienh aac, mbuo nyei gong naaic ninh gorngv, mbuo mv zeiz mingh mbuox mienh aapv mienh sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei gong naaic mbuo dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo hnangv. Wuov deix naaic Tin-Hungh nyei gong. Jiex mingh naaic wuov deix naaic Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai Tin-Hungh oix zoux gong yiem dauh mienh nyei hnyouv, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac bun ninh hnangv. Mbuo nyei gong ziangx mbuo naaic mi'aqv. Mbuo mv zuqc mingh taanx naaic. Taanx jiex mingh naaic Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh ganh taanx. Mbuo nyei gong mbuo mingh fongv hnangv. Da'feix wuov ninh gorngv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong maiv hungh hec. Hnangv naaic Mose mingh zoux nyei gong yaac mv hungh hec, aqc haic nyei. Haaix dauh mingh buangh wuov Mose, Mose naaic benx wuov yietc dauh ciouv nyei oc, yietc dauh ciouv nyei hungh. Haaix dauh mingh haih mingh caengx duqv caux ninh? Haaix dauh haih mingh maaih haaix nyungc cong-mengh haih mingh caengx caux ninh, caengx ninh nyei cong-mengh? Mv maaih haaix dauh oc. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc mingh zoux. Hnangv naaic aqc nyei, ninh mingh zoux ziex nzunc, zoux ziex nyungc. Hnangv jaax gorngv nor, Tin-Hungh se gorngv oix bun ninh zoux hungh hec, Tin-Hungh yaac haih nyei, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh zoux aqc nyei. Hnangv naaic mbuo nyei gong ziex nzunc mbuo zoux naaiv, mbuo nyei gong naaiv mbuo haiz aqc gorngv mbuo zungv haiz oix guangc aqv, zoux mv mingh aqv, oix bungx guangc aqv. Mv baac naaiv Tin-Hungh nyei gong mbuo zuqc zoux. Mv gunv ninh nyei outcome, ninh nyei wuov cuotv daaih nyei, mbuo mienh waac zungv lorz mv baac gorngv cuotv daaih nyei jauv-louc hnangv haaix nor mv hiuv, mv baac mbuo zoux naaic, mbuo daaih mangc jienv mbuo nyei gong zoux nyei oc. Tin-Hungh zungv hiuv duqv meih buangh zuqc nyungc-nyungc sic, ninh yaac haiz meih daux gaux nyei waac. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh benx hnamv mbuo wuov dauh, korv-lienh mbuo wuov dauh. Mbuo ninh zanc-zanc muangx jienv mbuo caux ninh jiu tong, daux gaux caux ninh, lorz ninh, mbuox ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv oc. Se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc daux gaux, mbuo mv maaih haaix nyungc qiemx zuqc nor, mbuo daux gaux naaic, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo nyei cien caux Tin-Hungh nitv fatv jienv mingh, bun mbuo gauh nitv fatv yietc hnoi caux yietc hnoi oc. Mbuo hnangv haaix nor nitv fatv Tin-Hungh? Da'yietv se mbuo Ndorm muonz naaic oix zuqc doqc Ging-Sou nyei, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, mbuo zuqc mangc Ging-Sou. Liuz mbuo yaac ndorm muonz mbuo zuqc jienh daux gaux caux Tin-Hungh nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo lauh lauh qiemx zuqc haiz qiemx zuqc daux gaux hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo haiz mbuo qiemx zuqc maaih baengc maaih zeqc naanc buangh zuqc sic mbuo daux gaux hnangv. Tin-Hungh mv zeiz faanx duih mbiungc mbuo daaih daaih ndongx hnangv, ziangx liuz mbuo duih guaengx jienv naaiv gorqv, mv zeiz. Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, mbuo zuqc caux ninh jiu tong oc. Tin-Hungh benx mbuo nyei cien Die yiem gu'nguaaic tin-dorngh, mbuo zuqc caux ninh jiu tong. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei gu'nguaaz caux mbuo wuov, mbuo nyei cien nyei gu'nguaaz wuov, ninh mbuo mv caux mbuo jiu tong, mbuo hnangv nor hnamv oc, mbuo hnangv nor caux mbuo fu'jueiv, hnangv nor maaih cien longx jienv mingh, se leih go jienv mingh hnangv oc. Se ih hnoi oix orn mbuo nyei hnyouv, se gorngv meih mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic se yiem jienv wuov benx zuiz nyei nouh fai benx mbuo ganh nyei aapv eix nyei nouh fai benx wuov mauv baamh gen nyei aapv eix nyei nouh fai benx haaix nyungc yaac se zeiz, Tin-Hungh zungv oix heuc mbuo cuotv daaih oc. Tin-Hungh zungv oix dorh mbuo cuotv daaih, bun mbuo daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo jangx jienv mbuo nyei Tin-Hungh naaic korv-lienh mbuo dauh, mbuo maaih haaix nyungc mbuo lorz duqv ninh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv zeiz hnangv ganh nyungc hungh wuov, mbuo mingh naaic zungv sin zinx jienv mingh aqv oc. Gorngv mbuo maaih zuiz nor, mbuo mingh lorz hungh naaic mbuo zungv sin zinx jienv mingh aqv, mv zeiz. Mbuo nyei, se gorngv naaiv baamh gen nyei hungh naaic, mbuo maaih zuiz fai maaih sic mbuo mingh buangh ninh nor, mbuo zungv sin zinx jienv aqv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic benx nduov hnamv mbuo, korv-lienh mbuo dauh. Hnangv naaic mbuo mv dungx nzauh heix yaac mv dungx gamh nziex. Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, njoux mbuo wuov dauh yaac korv-lienh mbuo wuov dauh, hiuv duqv mbuo kouv nyei wuov naanc zingh oc. Meih oix zuqc ziangh zien nyei daux gaux oc. Mbuo oix zuqc ziangh zien nyei daux gaux caux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Haaix zanc maaih haaix nyungc qiemx zuqc mbuo zuqc za'gengh nduov longc ziepc zuoqv hnyouv, zien nyei hnyouv daux gaux lorz Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz kungx bangc Tin-Hungh dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc hnangv. Tin-Hungh yaac hiuv duqv nduov oix longc meih tengx ninh nyei oc. Tin-Hungh yaac zungv oix qiemx zuqc mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo nyei gong naaic mv zeiz kungx yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Yiem naaiv leiz-baaix dorngh yaac maaih, yiem naaiv gu'nyuoz yaac maaih gu'nyuoz nyei gong, mv baac cuotv ga'nyiec nyei gong yaac maaih oc. Benx hnangv yie gorngv nor, benx mbuo dauh dauh nyei gong cuotv ga'nyiec mingh mbuox ganh dauh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov, naaic benx Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yaac mv zuqc gorngv oix zuqc hiuv nzengc Tin-Hungh nyei wuov Ging-Sou yiemc yiemc hiuv nzengc cingx daaih haih mingh mbuox mienh duqv. Mv baac mbuo haih mingh mbuox mienh gorngv, yie sienx Yesu, Yesu benx haaix dauh, yie hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh nyei en nzie yie. Naaiv bun mbuo dorh mbuo nyei, mbuo hiuv nyei, mbuo nyei experience, bun mbuo nyei zingh ginx mingh mbuox taux ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh oc. Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei kouv zingh kouv laatc, ninh yaac hiuv duqv mbuo nzauh nyei jauv, mbuo haaix zanc qiemx zuqc, mbuo nduov nyiemv jienv nyei qiex, mbuo nduov nzauh nyei qiex wuov, nyiemv nyei qiex wuov, Tin-Hungh yaac hiuv duqv naaic, Tin-Hungh yaac buatc taux naaic oc. Hnangv naaic bun mbuo jangx taux gorngv nduov maiv dungx la'kuqv, se gorngv Tin-Hungh heuc taux mbuo oc. Ih ndorm nyei nduov zunh doz waac se gorngv nzengc mbuo naaiv, bun mbuo jangx taux.